wä gam mɛn wä ri gam. Ɛ ti ni wä bɛ yik ni yɔ dɛl dɛl wä bɛ yik ni yɔ gam. Ti kui̱c ni dɛl wä jɛ wä. Ti kwan ni bɛ yik wä dɔm. Dama. Samusa jate? Jate. Samusa na wujin di la bakke. Ngene. Cakɛ ran kɔn na kɔn ɔ bi witness. Kɛn bɛ lɛ ŋucɛ nɛ kunɛ kunɛ nɛ. Ba nyuɔn ni luɔl. Dhiec rɛ ban ma ba ma wan jɛ. Wä tɛ thaŋ a la cuɛ taŋ ni samusa ni dhiec kɛn. Kɛn cu lan wee i̱ ci ku thuŋ rum kɛ. Kɛn la bɛny kɛ dɔŋ ca thal gua kɛ kan thal gua. Bɔl mi tɛri ni. Mal ben, mal ben, mal ben. Ti lu kɛ bɔl. Wä ya kua tini la naŋ na cɛŋ bi rɔ pɛ dɔŋ lɛ tini baŋ ku lɔ bi yɔ. Kua jɛn cɔn thok thok mɛn piu ni wumɛ. Mɛn piu. Kɛ kuma liɛp gɔaa kɛ jɛ liɛp ɛlɔŋ. Ɛn bi nam kɛ bi waŋ. Kɛ kany ji̱. Jesus. Can I know my offense? Can I know my offense? Can I know my offense? You concern me. Can I know my offense? Can I know? Nyama. Nyama liba. Ini ka wi̱dan manan gan man ŋo̱o̱r kɛ kä ci ɣɔn ŋun ki ji̱ ba cɛ lu. Ey, kɛ ci ɣɔn nyama. Man di̱t a gua leŋ ma kun rɛy ci ri ci na bi thiec man di̱t ma leŋ. Man guecä ni waŋdu. Ci nyama nyama lu ko thɛlɛ duɔr. Lu gani ɛ ko thɛlɛ cukɛ kɛ ci ŋuɛni kɔn nyir kɛ liɛm beni ni cäŋ dɔŋ duelɛ tɛl. Tɛ̈ ŋän thil wä piny yɛn mɛn yan ji̱ wi̱i̱ kɛn ɛn. Kä dee lac ni rɔ cuk kuɛn bɛ ca dee ŋa̱c wä yɛ cuk lac wä. Ni dee dɔ̱ŋ yɛ cuk lac ki̱n ɛn ŋa̱c wä. Ji̱n cuk cɔl. Ba ŋa̱c cɔl ɛ ti bi̱i̱ bɛ dɔ̱ŋ jiɛ ŋa̱c jɛn an pastor ti gua kam lɛl kɛn gua. Ciɛ diw ŋän an wun thɔk. Cik mi lo̱k kɛ ɣöö jalɛ kɛ bieyni jɛ. Thilɛ gɔaa nyɔk cäŋ kɛ diɛn. Ma len ma tude ma. Mi cil bi rin kun nyalɔ ma. Cul ma tɛm tɔl yala neni ma gɛl ma lɛn. Kama jɛn ci lɔ. Ɛ kam yan dun ma mi cil jɔn nin gɛn lɔ ma. Wan kɔn ni lɔ kɔn nak ni. Can jiɛn, can jiɛn ma tuur ni wa ma dun. Cakɛ ran kɔn na kɔn ɔ bi witness. Cakɛ yio̱w kɔn kual kɔn. Ba lat kä ŋɔk kun amɛni yɛn ma dhɔl mɛni ti ba dee thin. Ma puɔn lɔ nhial cieŋ mëë da̱k. Cieŋ ni na ma. Excuse me, sir. Cieŋ na. Cieŋ na. Pay na pay kɔn. Mɔndɔ. Jesus. Ma. Kɛnɛ dee nuŋ thok a wä. Ma te nyam. Te nyam gɔr mi ti kɔn na. Ɔ, ɣän kɛ ni gɔr ni ma. Ɛ ci kɔn na. Ci kɔn na. Jesus.